Frakshon di por. For despues di e reunion último, nos a disidí pa manda un karta den na e president pa splik'é ku na momento ku e di dos tanda sigui, nos ta deseá pa promé ku e di dos tanda sigui nos haña e dokumentonan, muy espesialmente di loke e minister a bin ta bisa ku den su konsepto ta koruptivo. Nos a pidi pa haña e dokumentonan ei ter inzage promé ku e segundo tanda kontinuá, pa asina nos por hasi nos trabou tambe pa wak ki ta e bèrdat di loke ku e minister a bin ta splika. Komo parlamentario esei ta nos trabou. Un minister ta bin bisa algu, e ta trabou di tur 21 parlamentario pa por haña e dokumentonan pa bai studia pa wak Si loke e minister ta papia ta kuadra ku bèrdat i ku si ta kuadra ku bèrdat, lógikamente komo parlamentarionan nos tin ku hasi nos trabou kuné. Pa mi sigui riba e parti chikitu ei ariba e di dos tanda, frakshon di por ta kla pa di dos tanda at any time manera ku e dokumentonan yega. Jammer genoeg si e a hasi un petishon, si mi no ta erá ya un siman pasá òf un siman i piko pasá. Pero nos no a haña e dokumentonan ter inzage tampoko pa por wak kiko ta bèrdat. Kemi e momento aki ami lo no por bisa pueblo kiko tur ta bèrdat pasobra mi mes no a konfirm'é ainda komo parlamentario. E trabou den parlamento ta staat geschreven, e ta algu ku bo por bai lesa i bo por studi'é. No ta imposibel ku despues ku un reunion a kuminsá kaba, un parlamentario por bai bisa e president di parlamento ku e reunion tin ku kontinuá. E no ta asina ei. Esei no ta eksistí atòl. Pero ku bosonan mes a wak kon e reunion a bai, Minister Marisol a bin ku hopi informashon. El a bin ku hopi informashon ku eigenlijk, number un, anos komo frakshon no por a kontestá. So pa nos el a kai manera un sorpresa, nos no ta nos no ta al dia di e informashonnan ei. I number dos, Ta bastante informacion awor atrobe. Ora cu nan cumpli cu e peticion di fraccion di por y mi no ta kere ta nos so kier nan. Mi ta kere tur tur parlamentario lo kier haña e papelnan aki pa wak kiko ta berdad di corupcion den nan. Anto depende con hopi e documentonan ta, e ora ey ta depende con hopi tempo nos mester di dje. Dus mi no a wak e documentonan. Mi no por bisa bo cuanto documento e ta, ki mi di e lo ta dificil pa mi por contesta bo pregunta cuanto tempo nos tin mester pa bay studia e, pasobra e ta cuenta di wak so, bo tin cu bay studia tambe pa bo haci bo huiswerk pa wak kico ta cuadra y kico no ta cuadra.